Be gawsoch chi I swper heno? Cawl? Curry? Ffish Ffingyrs? Bob blwyddyn, mae 100,000 o Ffish Ffingyrs yn cael ei bwyta yng Nghymru. Ond mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw yn cael ei casglu a'i gwerthu yn erbyn y gyfraith. Mae hon yn gymaint o broblem nes ein bod yn credu fod 99% o bysgod y môr wedi colli eu bysedd. Oeddech chi'n gwybod mai fel hyn mae pysgod I fod I edrych yn y gwyllt. Mae Ffish Ffingyrs yn elusen sy'n helpu pysgod sydd wedi colli eu bysedd. Rydyn ni'n ymroi I helpu'r holl bysgod sydd wedi dioddef dros y blynyddoedd, drwy gynnig cymorth a help llaw ychwanegol I wneud pethau syml bywyd. A fyddech chi'n gallu gwneud un o'r pethau hyn heb ddwylo? Felly, pam ei bod hi'n dderbyniol I bysgod fyw eu bywydau fel hyn? Allwch chi gyfrannu £5 y mis I helpu'r pysgod difreintiedig hyn? Gyda'ch help chi, fe allwn nhw fyw bywyd normal a hapus. For Ffish Ffingyrs, meddyliwch am y ffish.